Ơ kon pơlei păng đơpôl, đơ̆ng lơ jơnă arih kơ 'nâu bơngai jao thĕng i arih kiơ̆ tơdrong choh jăng, tơklep păng tơdrong pơtăm suă iŏk brih kơdrơ̆ng. Sư arih kiơ̆ pơlei pla, minh pơlei đei loi hrĕng oei hnam. Kông nhen lĕ rim rĕch kon kông 'nhŏng oh nai bơngai jao thĕng i đei jơnă arih văn hóa 'lơ̆ng rŏ hơbŏ sor. 'Bơ̆t tơdrong văn hóa rim adrĕch kon kông, mă kloi adrĕch kon kông jao thĕng i tơ'bŏk hiong 'net 'net lĕ tơdrong wei wir păng atŏk tơiung tơiung rim kơjă văn hóa ei lơ̆m jơnă arih chăl 'nao kiơ̆ rim nghệ nhân đĭ jơhngơ̆m đon, mă kloi rim nghệ nhân kơjŏng keh gĭt găl. Păng jơhngơ̆m đon hưch hanh tơdrong jang, băt tơplih 'nao lơ̆m lơ sơnăm tơ rŏng, rim nghệ nhân adrĕch jao 'bơ̆t sa Băng Cả, apŭng Hoành Bồ char Quảng Ninh, oei kơmăng tơgŏp wei wir văn hóa đơ̆ng adrĕch adrung. Sư 'noh rim bơhngol 'noh tơmam gĭt, hơdai pơm tơplih 'nao wei wir, bơtho păng atŏk rim kơjă văn hóa đơ̆ng jơnă arih 'nâu truh jơnă arih nai. Từ thế hệ này sang thế hệ khác. Sa Băng Cả đei đăm adrĕch adrung 'nhŏng oh oei arih, lơ̆m noh adrĕch jao thĕng i đei loi 97 klah hrĕng. Kiơ̆ hla bơar so sơ̆, kon pơlei jao thĕng i truh tơ âu, pơjing pơlei đei loi 500 sơnăm. Kiơ̆ pơyan kon pơlei adrĕch jao thĕng i 'bơ̆t Băng Cả oei wei wir lơ văn hóa juăt jue đơ̆ng kơdih thoi lĕ lễ hội lơ̆m pơlei, lễ cập sắc, rim tơdrong juăt jue thoi lĕ thêu, choh hơbĕn ao adrĕch kon drông, pơm u sơdrô ge 'bâu, rim pơgang hla 'long. Rim lê lơ̆m tơdrong juăt jue đơ̆ng adrĕch jao thĕng i, hlôi jing gĭt gal lơ̆m đon tơchĕng minh văn hóa 'lơ̆ng, ưh gơh ưh kơ đei đơ̆ng kon pơlei tơ âu, kông minh văn hóa juăt jue đơ̆ng adrĕch adrung Việt Nam. Văn hóa cộng đồng mang đặc trưng văn hóa truyền thống của dân tộc Việt Nam. Lơ̆m rim sơnăm tơ rŏng, sa Băng Cả wei lăng truh bơtho tơ'bôh văn hóa adrĕch kon kông, rim tơdrong kơtul pơlŭk, rim lê et pơkong, hơbŏng bơngai lôch đunh năr, hơdah rim lê ưh pă 'blep nai, hlôi chŭt tŭk, păng tơplih pơm kiơ̆ tơdrong klong chính sách đơ̆ng Đảng, teh đak, păng đơ̆ng rim ŭnh hnam. Dang ei 'bơ̆t tơring kông pơjing păng atŏk pran 'măng tơrô̆, rim tơdrong văn hóa lơ̆m lễ hội juăt jue. Kon pơlei đei bơtho tơ'bôh đơ̆ng rim nghệ nhân, đei pơgơ̆r lễ hội jing anih ngôi hơbŏng văn hóa 'lơ̆ng liĕm ăn kon pơlei. Đang teh đak atŏk 'lơ̆ng liĕm văn hóa adrĕch kon kông, bơ̆n adrĕch jao thĕng i, bơ̆n ưh kơ lê̆ văn hóa hiong dŏng, bơ̆n khul bơngai 'lŏ kră, kơna bơ̆n athei pơm thoi yơ, wă wei wir văn hóa adrĕch jao thĕng i. Chúng ta phải bàn bạc với nhau để làm thế nào giữ cái bản sắc dân tộc Dao Thanh Y. Sau này chúng ta truyền đạt cho con cháu mai sau hàng nghìn năm không thể mất. Anô̆ bơ̆n gô bơtho ăn kon sâu. Hơbâu sơnăm kông ưh kơ lê̆ hiong hiơt tơmam văn hóa. Gah tuch kui. Lĕ dang ei băt joh hri lơ 'bai. Duch athei bơtho ăn hơiŏh gah joh hri joh tơtơl. Inh minh pơgơ̆r pơlei, wei lăng 600 ŭnh hnam lơ̆m tơring 'nâu. Sơmă inh tĕ mă gơh pơm tôm tơdrong, inh ưh kơ gơh joh hri, ưh kơ gơh thêu, ưh kơ gơh choh hơbĕn ao. Chú không hát được. Chú không thêu thùa được. Chú cũng chưa làm toàn diện được. Đây, nhưng mà Inh băt sơmah kơ 'bok chă, inh gô adrin bơtho ăn kon sâu anô̆, athei sơmah kơ 'bok chă. Ông bà, ông vải đủ các kiểu là ổn định. Đấy là nghề nghiệp của chú phải như thế. 'Nâu nghệ nhân Trương Thị Quý, minh bơngai băt joh hri. Yă đei pơjao bơtho joh Tơdrong so ăn khul hơmuh hơmŏng bơngai Jao Thanh Y 'bơ̆t 'bang ka. 14 sơnăm, yă Kui đei ư-ang, ataih jê̆ băt truh, noh minh kơjong hơri hiôk. 'Bơ̆t tơring đei pơgơ̆r lê̆ Tết, yă leng kơ hơdoi cho soang hrŭk pên ao chăt chue đơ̆ng adrĕch Jao. Yă Kui roi, jơnă arih tơplih lơ mă lei văn hóa ưh kơ hiong dong. Yă noh jơnă arih yak adrol mă ưh kơ wei wir lê̆ jơnă arih đơ̆ng rŏng liơ gơh wei wir. Wă wei wir văn hóa đơ̆ng bơngai Jao Thanh Y, lăm rim sơnăm tơrŏng nghệ nhân gơh gei Trương Thị Quý, hơdai minh sô̆ hội viên khul cho soang lăm tơring, tơ'bŏk pơnhin lăng, bơtho văn hóa chăt chue. Đơ̆ng noh, tơgŏp wei lăng văn hóa adrĕch Jao lăm apŭng Hoành Bồ pơma kơdrô̆, păng char Quảng Ninh pơma jơnŭm, kang đei wei wir păng atŏk. Ngày càng được bảo tồn, phát huy. Nơ̆r choh lăm 'bai hri tơtơl đơ̆ng bơngai Jao Thanh Y, leng kơ thoi hmă 'bônh hlôh sơmă tơ'bôh lơ tơdrong 'lơ̆ng, mă kloi 'bơ̆t adru tơdăm hri tơl chă bôl. Rim er choh hiôk ba plei nuih đơ̆ng rim adru tơdăm adrĕch Jao Thanh Y, wă đơ̆ng noh lơ bơngai tơiŏk păl jing ŭnh om. Kết trái ngọt trăm năm. Tơ anăp rim tơdrong roi lăm 'bai choh hri tơtơl, bơngai Jao Thanh Y ling lang choh đĭ jơhngơ̆m đon pơm kơ bơngai mơ̆ng phŭt kơ nuih puih kơ jơhngơ̆m. Inh kơ wei lăng truh tơdrong choh kon kông, nơ̆r pơma đơ̆ng kon kông ưh kơ lê̆ hiong dong. Inh 'mơ̆i wă kon sâu ưh kơ hiơt văn hóa đơ̆ng adrĕch kon kông. Anô̆ ning nai 'bơ̆t inh kră pơih, lê̆ đe mon kon sâu 'blŏk truh inh hlôi bơtho choh hri. Inh hlôi pơhrăm minh sô̆ 'bai choh soang đơ̆ng adrĕch Jao Thanh Y. Đơ̆ng noh bơtho hơlơ̆k ăn khul hơmuh hơmŏng wă văn hóa đơ̆ng adrĕch kon kông ưh kơ 'bơm hiong dong. Inh pơm jang gah tơdrong văn hóa, inh 'mơ̆i wă đơ̆ng tơdrong choh kon kông 'nâu tơgŭm ăn khul hơmuh hơmŏng wei wir rim 'bai choh hri tơtơl đơ̆ng bơngai Jao Thanh Y. Tiếp nối, lưu giữ cái bản sắc, những cái làn điệu hát giao duyên của người Dao Thanh Y. Ưh kơ sĭ băt choh hri, yă Kui oei băt hlôh tơdrong thêu. Đơ̆ng oei 'lơ̆p, yă Kui hlôi hưch hanh păng tơguăt tơdrong thêu đơ̆ng adrĕch adrung kơdih. Chă choh thêu hơbĕn ao chăt chue đơ̆ng bơngai Jao Thanh Y, noh tơdrong jang rim năr đei bơngai kơjŏng tơgĕch 'bơ̆t jơ rơwơn. Rim tơdrong đơ̆ng kăt chă choh truh thêu văn hóa leng kơ đei pơm hơlen păng ti. Yua thoi noh, rim hlak pên ao chăt chue đơ̆ng bơngai Jao Thanh Y hiong tang pêng khei mă pơm keh đang. Dang ei yă Kui leng kơ pơih anih thêu hơbĕn ao adrĕch kon kông păng bơtho ưh kơ iŏk jên ăn bu 'mơ̆i wă pơhrăm thêu choh hri. Yă ling lang tơchĕng, 'nu 'mơ̆i wă kon sâu wei wir păng atŏk văn hóa đơ̆ng adrĕch Yao Thanh Y. Hơbĕn ao chăt juei đơ̆ng bơngai Yao, đei pơm đơ̆ng tơpang ti păng tơguăt kơjăp, hơdai păng jơnơ arih kon plei 'bơ̆t rim tơring, yua tơ 'noh kiơ̆ nghệ nhân Li Út, wă thêu hơbĕn ao đơ̆ng bơngai Yao, mă kơloi hơbĕn ao kơjŏng noh ưh kơ 'bônh. Păng adrĕch Yao Thanh Y bơ̆n ngơnh kơ bơngai kơjŏng noh kiơ? Mĕ 'bă đei dôm yơ tơmam lê̆ tơklah asong đĭ ăn bơngai kơjŏng. Adrol 'noh, athei hơmet tôm tơmam đei kong mam hơbĕn ao, đei iĕm lê̆ athei đei pơkao keh 'lơ̆ng. Hơbĕn ao đơ̆ng bơngai kơjŏng 'bơ̆t pơhrôp lê̆ lăng keh 'lơ̆ng kơ măt. Trong yếm chúng ta lại có vải bạt rất đẹp. Lại muốn đẹp đẹp nữa, đây, đây, đây. Lại xà tích bằng bạc trắng. Bằng bạc trắng, xà tích. Trang trí người nữ rất hoàn thiện, rất đẹp. Đơ̆ng đunh đai, bơngai Yao Thanh Y oei arih akŏm păng tơdrong chơchăng minh 'ba, tơguăt păng wei lăng bri. Sư oei arih kiơ̆ rim pơlei, minh pơlei đei đơ̆ng dôm jĭt truh dôm hrĕng pŭng hnam. Kư̆m thoi lĕ lơ adrĕch adrung nai, bơngai Yao Thanh Y đei jơnă arih văn hóa keh gĭt găl. Phara păng adrĕch adrung nai 'bơ̆t tơring gah 'Bắc, lơ̆m 'măng lê sơmah đơ̆ng kơdih bơngai Yao ling lang yuă iŏk đei rup chơ̆ păng đei yuă iŏk 'bơ̆t năr lê Tết. Tết nhảy lại có những loại tranh riêng. Nội dung của tranh thể hiện quan niệm của con người. Đei yuă iŏk rup chơ̆ tơ'bôh đon tơchĕng đơ̆ng kon bơngai sơ̆ sơ̆, kiơ̆ tơdrong chăt juei noh ngơnh kơ tơdrong pŭt lui, hlôi đei bơngai Yao hlôi tơplih jing văn hóa gĭt găl. Rim chơ̆p hĭn chih chơ̆ leng kơ đei atol hlơp 'bơ̆t tơnăr hnam, đei rim bơngai băt hlôh, gah rim tơdrong wă roi tơ'bôh ăn rim tơmoi têm mă băt, tơdrong noh hlôi pơm lăng să lơ̆m bơtho tơ'bôh ăn kon bơngai atŏk băt hlôh gah tơdrong đơ̆ng kon bơngai tơguăt păng yang. 'Nâu kư̆m chăp ba tơdrong gĭt găl ăn kon bơngai wă lăng truh pơjing rim tơdrong 'lơ̆ng. Lơ̆m 'măng pơm lê đơ̆ng bơngai Yao Thanh Y đei lơ 'bai suang gĭt găl. 'Bai suang đei roi rơđah gah tơdrong Yang Mơsêh tơjur ala teh wang tơgŭm kon bơngai wei wir sơđơ̆ng pơm jang. 'Bơ̆t đei rim 'bai choh đei tơguăt hơdai păng chĕng chĕng đơ̆ng tơdrong đei roi lơ̆m 'bai suang, đei 'bai suang tơpă. Minh bơngai kơjŏng hrŭk hơbĕn ao yai 'brê, 'bar tơpang ti chĕp 'bar tŏ săng, đao đei chô̆ tơ'băk 'bơ̆t ao. Yang tơpă đei mŏm lơ̆m 'bơ̆r yak, 'bơ̆t puăn trong wă tang găn rim tơdrong ưh kơ 'lơ̆ng, păng chĕp ba rim tơdrong pŭn ai truh păng plei Yao. Đơ̆ng rŏng kơ suang tơpă đang lĕ đei suang prao, đei hngam 'nu, puăn 'nu hrŭk hơbĕn ao yai 'brê, păng đei thêu rup kon prao, puăn kơjŏng hrŭk hơbĕn ao găm, ti chĕp che 'brê dơ̆ng tơ anăp tơtuh băl. 'Bơ̆t sơgơ̆r đei tôn lĕ hngam 'nu tơiung suang, ti chĕp che pơm rim tơdrong nhen lĕ kon prao pruih đak. Tung xuống, lúc thì xòe khăn làm động tác rồng phun nước. Tơpă đei 'bôh rim lễ hội 'nâu ưh kơ sĭ ani wei wir păng atŏng văn hóa đơ̆ng adrĕch adrung, mă đơ̆ng noh lơ tơdrong chăt juei 'lơ̆ng liĕm đơ̆ng kon bơngai kon kông kư̆m đei wei wir sơđơ̆ng păng atŏk gĭt găl lơ̆m jơnă arih. Một cách rất tự nhiên và được phát huy giá trị ngay trong cuộc sống. 'Bơ̆t văn hóa rim adrĕch kon kông mă kloi adrĕch Yao Thanh Y, tơ'bơ̆p hiong tong lĕ tơdrong wei wir păng atŏk rim kơchă văn hóa ei lơ̆m jơnă arih đơ̆ng rim nghệ nhân adrin pơm jang noh keh gĭt găl. Ủy ban nhân dân char Quảng Ninh hlôi tơiung ăn sah 'bang ka pơjing tơnŏ ani wei wir văn hóa bơngai Yao Thanh Y să loi 5 hecta. Hơn Tơnŏ anih 'nâu 'nguaih kơ wei wir rim kơchă văn hóa thoi lĕ, pơih lơ̆p bơtho gah thêu rim dônh bơnga 'bơ̆t hơbĕn ao, rim tơdrong hơpong joh soang, oei tơiung rim tơnŏ anih wă pơgơ̆r lơ tơdrong văn hóa đơ̆ng bơngai Dao Thanh Y, wă sư đơ̆ng ăn tơdrong tơmang ngôi lăng. Người Dao Thanh Y để phục vụ du lịch.